ご案内いたします。ただいま、出雲空港、強風のため、出雲空港に着陸できる場合には、東京国際空港羽田に引き返す場合もございます。です。はじめに特急使用いたします機材の到着がのため出発遅れましたことをお詫び申し上げます。現在この2万フィートで出雲空港に向かっております。現在のところ順調に参りますと、出雲空港着陸の予定時刻が午後7時50分頃、着場で飛行機を降りいただけるのは、英国よりも10分ほど遅い7時55分前後になる見込みでございます。また、はじめにご案内ありました通り、出雲空港大変強い風が、突風となった風が吹いているようでございます。安全上の観点から、安全な着陸が確保できないと判断した場合には、着陸の取りやめ、やり直し、最終的に、気象状況の回復が認められない場合には、羽田へ引き返すこともございます。安全のための措置でございますので、どうぞその点ご安心ください。ご理解をお願いいたします。また飛行の安全には支障もございませんので、どうぞその点はご安心ください。それでは狭い機内でございますが、どうぞごゆっくりお乗せください。
皆様ご心配をおかけいたしました。ただいま出雲縁結び空港に着陸いたしました。本日はお急ぎのところ到着が遅れご迷惑をおかけしますことをお詫びいたします。飛行機を完全に停止し、シートベルト着のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。後ほど上の棚をお上げになる際には中の手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。またお降りの際には携帯電話などのお忘れ物なさませんようお座席周りを確かめください。寒い日が続いております。皆様どうぞお体を大切に良い連休をお過ごしください。今日もワンワールドカランズメンバー日本航空にご搭乗くださいまして誠にありがとうございました。Everyone, we have landed at the Izumo airport. We apologize for the delay in your arrival. Please make sure to keep your seatbelt fastened until the aircraft stops completely and the seatbelt sign is off. Please take care when you open the overhead compartment as items may slip out.You will not use all electronic devices. Please check to make sure there is nothing behind, especially cell phones and electronic devices. It's getting colder day by day. Please take care of yourself and have a nice evening. Thank you for flying with Japan Airlines, a member of the One World Alliance. Thank you.